pengumuman ada perubahan lagu setelah menempati dosa ND nomor 681 ayat 1 menggantikan 699. Shalom. Huria nani halongon ni nani halongon ni Tuhan Yesus Kristus oras madita salutna. Tapuji ma tuata marite ende 706 ayat 1 dan 3. Mari hite goan di bata ama dohot goarna ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni toni porbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Sai tangihon ma suaraku ale jauba molo jauh au di dok rohaku ho mandok lului hamuman boiku atong bohimna hulului. Ale jauh bah, saya unang ma tabunihon bohi marado ponahu, jauh bado panondangi diahu, doot hatu aku, tumida ise mama biar ahu, jauh bado partona batuan ningoluku, tumida ise ma ahu bihaton, haleluya. Tuhan nibata pargogona satu dosa amanami na dibagunwa ginjangi useon matondip na badiai dot hapis taron nasian hoi tu salut buriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hami on leon mahiras ni rohan di naposom manjami tahun hatam asalam pita jalalam ganda huriam na bariai patok tong mahuhut rohanan mangoloi ho saat ro di ujung bagasa hapor syaun nature maritete anamu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tangion hamuma patik ni debata. Ima patik na tersurat di patik palimahon saat patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani leoni jahuba de petan diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituan unang ho mangalakup. Patik pawaluan unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata naso tutu maralohon dengan jolma. Patik pasal puluhan dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lumbuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rap mangginugugo mahita sian tuhat ta debata. Ale tuan debata saya pergoye mahami mangulaon nang bar tepatik mi. Amen. Paunduk jalata paseret marwata tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale tuan debata nabadia jalan nabonar parasi jala pertalu ni roha jalan nabosar doho saya marpangulahi maroham midahami. Dibaini saya sesama dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran napi natupani anak mudo nahu pasangapon hami tujolom. Dibaini pasaonang jala apuli mahami akan na hinop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tuha sisani dosa. Songon ondo hatani Tuhan jauba. Nunga di arsahi hoa au marhite sian aka dosam. Jala nunga di lojai au marhite sian aka hajatomu. Ahu tutu. Au sandiri manalesei aka pangalosim alani hadiraku. Jala dang beg
hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapo mandi debata na diginjang. Amen. Epistel ta sadereon ima sian Yohanes 10 mamuka ayat 1 ayat 10 sia. Tajama marsoring-soring sada-sada ayat. Nungahu papatar guarmi tu jolma akan nani lehonmi tu au sian portibion. Hohiando napuna nasida jala di leon hodo nasida tu au. Diraduti nasida hatami. Ainu ngahu pasa tu nasida akahata nani leon mitu au. Jadi dijakon nasida do gabe diboto nasida situtu ahu borhat sian ho jalanunga porsea nasida hodo marsuru ahu. Jalan nasa di au na dihodoi, jalan na diho na diahudoi, jalan nunga marsangap au di bagasan nasida. Salileng rap audo nasida, audo mangaramuti nasida di bagasan guarbu, nani lehon mitu au, jalahu jagai. Gabe dangadong namago sian nasida, ya soholan anak jai, asa jupang hatani surati. Nunga huleon hatami tu nasida dihosomi portibiondo nasida aidang sian portibion nasida songon au nasian portibion. Dang nasian portibion nasida songon au nasosian portibion. Songon parsurumi diahu tu portibion, songon ido husuru nasida tu portibion. Olat ni masahat na martua dohalak na tumagiong hatan iribata jalan nopel sa amen.
taha tindakon maha persyatai so na hina tindakon ni dongata sanduk pertibion rap mahita mandok. Au persya di bata jauba ido ama pargona satu dosan na tumopalangi do tano. Au persya di Yesus Kristus anak di bata jauba na sasadai imana tinabuan ni si Maria na gabe-gabean si Antoni Parbadia andorang suabuan ido tuata na tumau na bernit di pangumuni silatus na mate terpajal do ibana di aur pinor silang na tua tu banua toru dung na mangulak mangulu di ari patuluan namar lauhuntul siamun amanai pargona satu dosani disimai bana pai mamulak sogot tutanon mangumui halat namolu au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia do dia sain do dia taim mula maul sogot do dong amen. Tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Eksaudi tanggal 10 Mei 2020 sada, doho topik ni jamita hatuaon ni halak na tigorroha. Na parjolo, sermon punguan lansia di hari Rabu tanggal 10 sia Mei 2020 sada mulai pukul sia wib patupaon ni Huriata do sermon punguan lansia Nats ya Nehemia 5 ayat 10 sia Nani uluhan ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nah, paduahon sermon punguan paropuan ima di hari Kamis tanggal 20 Mei 2020 sada mulai pukul siawib patupawan huriata do sermon punguan paropuan Nats imasian Lukas 10 alu ayat sada 1 alu nani uluhan ni inang paditata pendeta Jojor Bardede STH melalui aplikasi Zoom. Nah patuluhon sermon naposo bulung di hari Kamis tanggal 20 Mei 2020 sada mulai pukul 10 aluib di Patu Pahuriata do sermon naposo bulung Nats yang 2 Timoteus tolu ayat sada 110 nani uluhon ni inang pendeta Jojor Borupardede STH melalui aplikasi Zoom. Nah papaton sermon remaja di hari Jumat tanggal 21 Mei 2020 sada mulai pukul 10 aluib Patu Pahuriata do sermon remaja Nats yang kisah para rasul 12 ayat 51 itu nani uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nah palimahon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 21 Mei 2020 sada mulai pukul 20 WIB patupawan huriata do sermon guru sekolah minggu nani uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nah, ponopon kelas katekisasi di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2020 sada mulai pukul 8 WIB patupawan huriata do kelas katekisasi sidi nani uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nah, papituhon nomor bagas tikting paduahon nah yang majalo pasu-pasu perbagason madongata ima Daniel Hasudungan M Huta Barat anak niamata Hasoloan Huta Barat nahinan tubuni inata Yama Boru Huta Pea nahinan ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama nama ringanan di Jalan Cendrawasih 2 Blok Awalu RT Tolu RW Walu Pekayon Jaya Bekasi Dohot Orwana Rika Monalisa Boru Simangucong Boru ni Amata Surung Simangucong Tubu ni Inata Rata Mauli Boru Simanjuntak ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama maringanan di Jalan Pesantren Komplek Ceger RT 00 Sada RW 0 Sada Jurang Mangu Timur. Pemasuk-masuhon di Batupa di hari Jumat tanggal 21 Mei 2020 Sada pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama.
Saya di pasu-pasu tu hatta madongata nana yang majalo pasu-pasu perbagasoni. Songoni mah hujahon hami ting-tingon tu hatta ma nama dongani hita saluhutna. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan Tikion, barita nauli nasahat tuhita di minggu eksaudi di bagasan sadarion, ima nanienet sian pesalmen bidusada, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat onom, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Martua mahalak nasoolo mangihuton tahi niaka parjahat, jalan nasoolo jongjong tudalan niaka pardosa, jalan nasoolo sahudulan dohot aka pangarehei. Sai patik ni Jehovah do lomo ni rohana, jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batangaek, namar parbuehon parbuena di hajujupang nitikina, bulung nape dangulo malos, jala sudi na niulana majadi do. Alai dang songoni anggo pangalaho niaka parjahat, songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Dibaheni dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman, manang tarbahen aka pardosa jongjong diluhutan niaka natigor roha. Aditadda Jehovah do dalan niaka natigor rohai, alai matua laholonong do anggodalan niaka parjahat. Ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion. Sudido hita jolma tahasi holi do ngolutta
ima ngolu namartua. Semua orang menginginkan hidupnya adalah hidup yang berbahagia. Ngolu namartua. Jalaragam do di patu pajol mai. Laho meraih. Buha asaboy ibana. Laho menikmati. Ima nanidokna ngulu namartua. Dengan usaha dan kerja keras. Songon hamuna jolo amanami nanami natoras. Berangkat subuh, pulang malam. Kerja keras. Dengan satu alasan. Asa berbahagia. Asa mertua akayanak komuna. Mertua nang keluarga. Jala macailas dorohata amang inang molo didok halak kita, halak na mertua. Luar biasa mang do inang. Kita merasa bangga, kita merasa senang ketika orang mengatakan bahwa hidup kita adalah hidup yang berbahagia. Ngolu na mertua. Ay mertua hoida. Ida manei. Hasea sude akka yanakonmu. Denggan-denggan sude akka parkarejoanna. Mertua hoda ba. Edaku. Ngamarhasohotan akayanak kotai. Hape ida mani. Aka anggimon. Molosien usia donian ngamatoras. Alai suadong dope Jepang. Aka rokapna. Mertua hoda opunisianu. Apola piga. Pahopum. HP iba. Suadong dope songonomma tua niuburniba. Dangadong dope pahoppu. Dohot akalan na asing. Nah mungkin orang melihat mengatakan kita adalah orang yang berbahagia. Halak na mertua. Songon pita-pita ni halak Batakia tiamang do inang. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Mamora, kekayaan, terhormat, sangap. Jala gabe. Molo songonido amang dohot inang taida nakanin paduan ni akatorop jolma atong buhado akanaso mamoray atong buhado akanaso mariana koni naso gabe ibana maranak dohot marboru. Apakah mereka kita katakan halak naso martua doi? Apakah mereka kita katakan adalah orang yang tidak berbahagia? Atong isi dona ni guaranna. Isi dona di guari halak na martua. Jalai dona taida di bagasan turpukon. Siapakah orang-orang yang berbahagia? Ise do halak na martua
didok dia sadai naking naso olo mangihuton tahi niaka parjahat. Naso olo ibana mertua mahalak naso olo mangihuton tahi niaka parjahat. Dangolo ibana marsiajar tuaka tahi niaka parjahat. Dangolo ibana manangihon akka hata niaka parjahat. Dangolo ibana manulopi akka sakap ni parjahat. Ido taida nakin didok naso olo mangihuton tahi niaka parjahat. Jala didok disi isi dona mertua naso olo jongjong tudalan niaka pardosa. Dan olo jongjong di dalan niaka pardosa. Dan olo marsaor do akka siula hage duon. Siula akan najat. Dan marsaor ribana di bagasan ni jala didok donaking musedisi naso olo sahudulan dohot aka pangarehe. Tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tidak menjadi bagian imanaking akahalak pangarehei. Jadi molo ridok ulinai jaladenggan nai molo sahudulan akka namar hamarangi. Jadi molo ridok sahudulan amang dohot inang itu menjadi bagian perkumpulan itu. Alai dangolo ibana sahudulan disi. Dangolo ibana gabe parsidohot ambil bagian gabe pangarehei. Holan nama ngarehei. Setabi hita manami nanami holan nama pahata-hata donganna. Holan mernida akka nasala di donganna. Holan lau mangonggop. Di dia mana salah nyon naing anon. Dang disi ibana. Dang berpikir negatif ibana. Tuaka donganna. Asa disido nakanin. Ima halak namartuai. Alanido amang inang holan soolo hita sauduran. Dangolo hita sahudulan. Dangolo hita saropang dohot parjahat. Nungatung martua situtu hita. Nungatung martua hita didok di bagasan turpukon nakanin. Alanido amang dohot inang halak na martua adalah mereka yang memiliki pendirian. Mereka yang memiliki komitmen. Mereka yang memiliki integritas. Sarupa nanidokna dohot naniulana. Dang sarobang dohot portibion. Songonanidok ni Apostel Paulus di Roma 12 ayat 2. Unang sarobang hamu dohot portibion. Asa mulu songonido HP amang dohot inang ternyata kebahagiaan hatuau ni akan porsia di bagasan Yesus Kristus tidak diukur dari ukuran manusia. Dan diukur dari apa yang telah kita raih. Dari apa yang kita miliki dengan usaha yang ada di dunia ini. Alai takas do didok nakanin. Nasolo mangihuton tahini parjahat. Nasolo jongjong tudalannya kapardosa.
nasoolo sahudulan dohot akka pangarehe. Ido halak na martua didok hatani debata. Imana parjulo na taida di bagasan turpukon. Napaduahon na yung idauta amang dohot inang bohado asa marhatuaon. Manang dia dodalan asa marhatuaon hita. Didok na naking di bagasan turpuki ima marhite di ayat berikutna di ayat 2. Didok di sinaking say patik ni Jahubado lomo ni rohana jala saido dipikiri rohana arian dohot borngin. Saya itu sido rohana. Saya itu sido pikiran nah. Saya itu sido imanakanin tikina. Rohana, pikiranna, tikina. Dang lapatan na rupani amanami na nami. Setabihita amanami na nami. Disondo daging ta. Alay rohana. Tujabutta do. Bado naking lopa-lopaku di Jawa te. Bado naing. Isido sirana. Isido asona asal hulo pahod naking. Nina. Bado naking da nakate pahoppu di Jawa naking. Buado pareto nga kuate. Tu opung di sianui nama saya esesau do pepak katayon nami. Disodo ale rohana dang dison. Hola tikina do dison alai pikiran do rohana. Mapardo. Jala mulo taida mang do inang akayana kota rimajai. Dang dilehob berohana. Sipata nga mulai parmingguon masuk tu jamita alai asik do main handphone naon. Asabu hado hita di bagasan ni didok di bagasan hata ni dewata naking dison. Saido dipikir-pikiri ibana arian dohot borngin mangalehon tikina, mangalehon rohana, mangalehon pikiranna. Asa manang di dia pe ibana. Manang naholan ibana pe disada inganan nasoding. Alay torong do. Dang malua ibana sian hata ni debata. Dang ditadikon ibana patik ni debata manang dinatorop jolma. Torop jolma ale dang adong manadasa hot do pikiran nah. Tu hata ni debata mangulahon hata ni debata. Dang gabi kesempatan ay sodong manada audison padita. Tolema hulahom ma. Ibereng kiri kanan, sodok gubereng ison ruas HKBP Kebayoran Lama. Gabi mangulahon naso suman. Dang songoni bana. Alai takasdo di bagasan di inaking hata ni debata na pasonakon rohana natuk paubahon ngoluna sahat natu patauhon ibana patauhon hita marparbue na manotong diganup obas dohot kondisi alaniaha alani macce bagas marurat di bagasan hatani debata. Ido digombarhon di sinaking amang do inang songon hau nasinuan di topi ni batangaik. Namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina bulung na pedangolo malos jala sudena ni ulana majadi do tumbu ama malos hau nasinuan di topi ni ay ati amang do inang. Ay terus do ibana sumber ya kehidupan ima aeki adong
di sekitarnya. Dan mungkin melo sih. Tapi dia selalu hidup. Jala didok naking merparbuehon parbue di tikina. Alania hamang do inang. Ala cukup. Togudo urat ni hau na di topi ni batang aeki. Rata amati do amang do inang. Dangadong hau na di topi ni aek murah marupak. Oh tidak. Alai molo di atas ni gunung. Murah do marupaki. Holar roa logo. Pitor marupak doi. Alai molo di topi ni aek. Maul do marupak. Akarnya tertancap dalam. Jala taida di siamang do inang. Imanaking hau na di topi ni batang aek. Dia sudah setiap saat dihantam oleh badai gelombang. Jadi mulai sian met-met pe ibana, nga biasa ibana dihantam gelombang. Lam dihantam gelombang ibana, lam tugu imanakanin urat nai di bagasan tanoi. Songoni dongolu niaka halak na martuai. Songoni dongolu niaka na porsiai tung dia pe aka hamaolon, tung dia pe aka sitaonon, tung dia pe aka parukilon. Tapi justru itu membuat dia semakin berakar di dalam Tuhan. Alaniaha, Allah hatani de batado, na totong dihanguluhon ibana, na totong mian di bagasan nguluna, jala patauhon ibana, mangulahon akka ulaon na. Mace bagas, asa disido naking amang dohot inang. Ima didok disi parasingata dohot akka parjahat. Ima hatuauni. Dangadong nasing parasingata dohot akka parjahati. Buasa dangadong naasing amang do inang. Airak mangulu do hita di portibion dohot akka parjahat kan. Rap majalo mataniari do akka parjahati dohot akka naburjuroha. Rap majalo udan do lasniari. Parroha natigor nang sengoni akka nageduk. Idokan molo didok di Matius 5 ayat 45b. Didok di sisongonon. Ai di pabisar do mataniari tu akka parroha na jahat nang tunabonar. Di parodo udan tu parroha natigor nang tu nageduk. Dang berbeda. Dang pilih kasih Tuhan ni. Bola parjahat doan. Dang pola leanu tu si mataniari. Nyoma tu akan burjon mah. Ni anak kaparjahatan dang pola leanu tu si udan. Tu akan burjon mah. Orang sengoni. Semua sama-sama menikmati hidup yang diberikan oleh Tuhan. Alai di dia do perbedaan nanaking ima hatuaon. Nasoolo ibana sahudulan. Nasoolo ibana jongjong. Nasoolo ibana manulopi akatahi ni parjahati. Asa alanido amang dohot inang taingot mah. Songon orbuk na binolokon ni alugo do parjahati. Parsatokinan dolas ni rohanay, sianulaon hajahaton nay. Alani unang pola mga piyak kita ti amang do inang. Elam marmok do hubering ibana ni nahita. Lam mamora do ni nahita te. Ya. Lam songon na beteng do berengon pardalan na ninahita. Alay hata ni debata madok naking di bagasan turpukon. Ima ayat opati alay dang songoni anggo pangalahon yang kaparjahat
songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Dibaheni dang manahan nakaparjahati. Maradupon paruhuman, manang tarbay nakapardusa jongjong diluhutan ni akka natigor roha. Pos marohatta amanginang. Songon alogo do, songon orbuk do, nanihabakon akka parjahati. Persatokinan doi, setabi hita manami nanami, ditiki na manakoy, dapotan manakoy bana, tabuate. Alay dong tartakuk polisi, ya kan? Kasatokid do kan? Ido nanido, nasatokid do tabunay. Dungi, pangae do ibana. Jadi parjolo di ibana persatokinan tabu, alay, di ujung na, hamagoan do, sa liling-nililing na. Alay akahalak na porsia, ima nakanin didok di bagasan turpuki. Halak na tigor rohay, nang pekon marukil ibana, nang pekon marsitaonon ibana, alay hotdo ibana. Ima marurat di bagasan hata ni debata, jala marparbuehon parbue nadenggan. Marparbuehon parbue nadenggan amang dohot inang. Sada jaminan don dilehon Tuhani. Memberikan pengharapan kepada kita. Aka parbue nadenggan na taula di bagasan ngolutta, lehonon ni debatado, parbue nahi. Tu sudut generasi na mangihut. Di ngolutta sonari tu akaya na kota, songon nanidok ni ima buhado padok ni hata ni debata taringot tu patik na sapuli oddo. Tu sudut patuluhon ro di sudut paupaton. Dang tu hita tu akay nakotai. Tu akapaparamunay amang dohot inang. Say majadi do naniulana. Nang penaking songon natadok hirasodong parasingan nate. Alay adong do parasingan na. Sarupa do yamang do inang sederhana na, asaw badyo ilustrasi na, sederhana na, sa tabi hita manami na nami. Sa tabi yamang da, sarupa do'y halak na so martapian, dohot na martapian. Boy do uli tabay, dang martapiak kita mang, apalagi sa tabi hita akkaina, ya tabay listik tayo, tabay badak tay, dang diboto halak kita na sumartapian nate. Sarupa uli na kan? Sarupa do? Sarupa do. Dohot na martapian ni. Dang adong beda na. Alay di dia do beda na. Dia do beda na mang do inang. Holam mati asi, Peter moho paddo na sumartapian ni. Gerah bah ninna kan, alay na martapiani, sonang doy bana, labok pakilalaan na. Songoni do nang ngulu niyak na so porsia, dohot na porsiay, ketika badai datang menghantam, alay sonang doy bana. Alarapon dohot Tuhani doy bana. Sonang do pakilalaan na. Dang humasusa ibana, dang humasuksak ibana, dang gelisa ibana, dang mabiyar ibana. Asa kembali tu dirita sa diri do amang do inang, bukan penglihatan kasat mata kita. Alay buhado hita di bagasan ngolutta, pribadi lepas pribadi nakanin, ima akka na makanguluhon, ima songon nanidok na di topik ni minggu tay, hatuaw ni halak na tigor rohay, kebahagiaan orang yang benar. Asa di bagasan di iya mang dohot inang, marhite hata ni debata di pasahat tu hita di bagasan tikion. Marhite ayat onom di dok nakin, idoban na dok kami unang pola mangapian hita mangida kaparcat. Nang pe sipata taida hira na swadong parnihapan na, hira lam suksuk hamuraun na, alay di dok ahado di sini tada jahoba do dalan yak kana tigor,
Natigoroha alay matua laholonong do anggodalan niaka parjahat. Alanido amang do inang marhite minggu eksaudi. Ditogihon do hita say tangihon maswaraku ale Jehovah. Imananienet sian Psalmen 27 ayat 7. Say tangihon maswaraku ale Jehovah. Totong mahita jauh-jauh tu de bata. Totong mahita marsuara tu de bata. Totong mata pasahat dirita tu de bata. Diganu partikian di dia pehita. Manang naaha petaula. Taingot mah. De bata madongani hita. Di bagasan na mangulahon hatana. Di tonga-tonga ni nguluta siganu pari. Idoy banda didok amang do inang dung sidung epistilah hado didok tehe. Aharo didok inang amang. Martua mah natumangihon hata ni debata jala napspiopsa. Lukas 10 sada eduk lalui. Martua mah natumangihon hata ni debata jala nopiopsa. Jadi molodiot nopiopsa napa husor-husorhon nama mikiri nama ngulahon. Jadi ngadisi di hok kopi sude. Jadi ang pola bedita bedisi martua mana manangihon dohok mamiopsa dohok mangulahon daun. Molo di peop berarti diulahon doi. Asa ido di pasahat nang tuhita na pungudison amang dohot inang. Asa totong ngolu nomor tua hamu. Songon lansia di tonga-tonga ni huriata. Songon natoras tuaka yana kota yana kon muna poparan muna sudut akka naposoi. Langsung nido dapotan hatuaon nasida marhite hatuaon ni natoras nasida. Marhite-hite hata ni debata di sonak kanin. Dipangido do tu hita mang do inang. Buhado hita totong imanaking mangulu di bagasan hata ni debata. Hata mido sulu-sulu ni patu jala tukot di dalan naladit. Psalmen 110 sia ayat 105. Firman Tuhan menjadi kompas, petunjuk jalan. Ai marhite hatani debata do taboto lomoni rohani debata nana yang si ulahonota. Hatani debata managabe kompas di hita, petunjuk jalan di hita. Dia nana yang si dalanata, dia nana yang si ulahonota di tonga-tonga ni ngoluta. Asa gabe halak namartua hita totong di bagasan ngoluta nang songoni rodi saleleng ni lelengna. Asa ido didok naking di paruhuman sogot halak parjahati naikon lonong do alai halak imanaking nama biar mida debata dapotan hanguluan saleleng ni lelengna do. Martua ma natumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gicang mauliate di pasar rohanami Tuhan. Di paluaso hami sahatu minggu sadarion minggu eksaudi. Natotong paingoton hami di sude pardalanan di ngulu nami. Mangulu hami totong di bagasan lomoni roham. Marhite natotong huhasi holi hami. Ima ngulu natotong mamikir-mikiri mangulahon hatam di bagasan ngulu nami. Asa gabi halak na martua hami Tuhan. Dohot sude akayanakon peparan nami. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu ni keluarga. Ngulu ni masyarakat nami. Sengoni nang ngulu ni huriam. Alani Tuhan todim todi perbadai matutu. Mangurupi hamilah mangulahon. Saluhut na hinalomohon ni roham. Marhite hatami Tuhan. Asa unang sarobang hami. Dohot portibion. Pasu-pasu ma amanami inanami sude akalan sia ni huriam do sude akaruas ni huriam na pinaluas mo na sida marparsauran dohot ho ma Tuhan na patuguhon ha porsyon na sida nang pelamoru gogo hahipason na sida alay pos rohanami dang moru iya ha porsyon na sida di bagasan Jesus Kristusi cela ido hatuaon na sida di masa-masa tua ni nasida di bagasan tikyon totong marsaringar ima hatam di tonga-tonga ni ngulu nasida siganu pari. Ali Tuhan debata amanami. Lasongoni dia kasude ruas ni huriam. Nasuboi rap dohot hami di bagasan tikyon.
diragam niya ka namasa di nasida, dia kasih taonon, dia kaparukilon, dia kaparsahiton, songon nakaruas ni huriami, songon natersurat di warta jemaat nami, ima amang Erwin Siagian, inang Nyonya Nurlela Boru Lumban Tobing, amang Chris Daniel Huta Barat, amang Padita WK Siahaan, amang Mulo Ferdinand Sirait, amang Situa Juli Manik, inang Nyonya Nurmawati Tambunan Boru Huta Julu, amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun, amang Joni Sembiring, amang Situa Edward Tambunan, inang Nyonya Sitompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumban Toruan, amang Situa Dr. Andus Morlan Siahaan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajuntak, amang Padita Daulat Pancaitan, amang Jungjung Hasiholam Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajuntak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, dohot akan aso tersurat di warta jemaat namion, nah dirawat di bagas nabe di rumah sakit, di bagasan pengobatan, penyembuhan, pemulihan, asiroham Tuhan, lehon maha mamalum di nasida, marhite pos ni roaha porsion nasida tuho, songoni Tuhan nang di bagasan tikyon, ya kenako ni huriam di nalaho mangadopi ucian perbisuhi nasida, ya kapar siajaran nang pinar siajaran nasida marhite guruna, asabu nasida mangadopi ucian ni mangasahon ho, ada mangasahon akapar binotoanna, asa molosongoni Tuhan, gabi halak na martua maakayanakon nami, marhiti aka keberhasilan na niraih nasida di aka parsikolaanna, songoni nang hami Tuhan, marlas ni roa hami, di aka parbue na denggan na niula nasida, di aka panguloyon, di narang ringgas nasida marsiajar, di aka parsiajaranna, Tuhan debata manami nang dinamulak kami non, celuani perdalan nami, ramoti hami Tuhan, sahat tu bagas nami ganup marsada-sada, pajupang dohot keluarga nami ganup, tarpuji maguarmu, alaniasi dohot denggan nebasam, mangasahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Ojani peleta sadarion imasian Heber 10 tolu ayat 15 do 16. Marhite-hite ibana ma tapalehon toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima palbuen di bibir akan namar hapotan guarna. Alai unang malupahamu mambahen na denggan dohot mangulahon asini roha adi halumoin debata do akka pelean nasongoni. Oh
Tatangiakon ma piliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na moli utus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.